Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya watinda ata wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 18 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026, mũthenya ũla Akenya aingĩ mavikĩĩa ũkũnĩka ĩtina wa kwĩtha kwĩ na mũkomo na maandamano isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Akenya maitata kumana na kwambata kwa thooa wa mauta. Na ĩndĩ naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩtũkũmbanĩsye maũvoo makonetye maandamano asu o ũndũ ũmwe na maũvoo angĩ. Katwamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Vai sua, diesel yambata mbee wa petrol. Nĩtũũngamĩtye wĩa. Vakuvĩ twĩmĩte mbemba syĩ mũsyĩ. Na wesa ĩthĩa kana cash flow nĩ nthũku nthĩnĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Maisha aya tũkwĩkala tũyamekala. Ndambũka na ũtandĩthya kũkũnĩka kumanwa na maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta. Ile mambo mimi nimeshuhudia hapa, hakuna mambo ya maandamano ama kuomba haki yao, ni uharibifu na ukora. Hii ni nyumba ya mwenyewe ambayo amejenga, si nyumba ya William Ruto. Andũ elĩ kũathwa nĩ volisi Kiambu, ũmwe aitiwa nĩ thayũ, naw'o ovisi wa UDA mũsyĩnĩ wa Wote wĩvĩw'a nĩ ala meĩtwaĩĩsye maandamano. Wizi kila kuchao wa serikali ya Bwana Ruto, kitu inaitwa G2G. No nginya yĩte ambunge maende makomane na maisisya koti ila matonya kumya. Na ithyĩ twenda ũmatavya kana nĩ one term. Ene nthĩ kwenda mbunge yĩkie kĩkalo kũneenanĩsya kwambata kwa mauta, Kalonzo aiweta ũlũsani taw'o ũtumĩte thooa ũũ wambata mũno. Na aĩmi maitũ ala maendee na kũnyithya mĩũnda matũmĩaa mauta ma diesel. Ĩla mauta mathi ĩũlũ, vaita ũla ũnaĩ wĩkĩe mũvukonĩ ũlikaa mautanĩ. Mũtũtheesye mauta wĩthĩĩtwe ema na ũĩmi witũ ũendee nesa. Na kwambata kwa thooa wa mauta kũwetwa ta kũetete ũkũno kwa aĩmi kwĩsĩla ngalama nene ya kũtwaa ngetha masokonĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Akenya aingĩ mainathi mawĩanĩ ala meĩ na ndambũka nĩsyaemela, amanyĩw'a aingĩ mainathi masukulu o ũndũ ũmwe na maviasala kwĩthĩwa mavingwa kumana na maandamano ala meĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nĩvo tũũkũlya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, we wakũnĩka ata nĩ maandamano ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ma kũsukumĩĩa kũtheea kwa thooa wa mauta? We wakũnĩka ata nĩ maandamano ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ma kũsukumĩĩa kũtheea kwa thooa wa mauta? Tũtũmĩa ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee kũtwĩloela ũĩ, na nĩkwĩthĩwa ndikunĩkĩla maũtũmani maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwaĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩka vanene isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kumanwa na maandamano ma kũsukumĩa silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta, na vala ngalĩ sya ũkui syeethĩwa na mũkomo na kũema kũtwaĩĩsya ndambũka. Iwanzanĩ mbingĩ sya ngalĩ kũineethĩwa na ngalĩ o na ĩmwe, namo malelũnĩ ũtalo mũnini wasyo ũikũsĩĩwa, na vala Akenya aingĩ ala meĩ ndambũkanĩ kana meyendete wĩanĩ manyamaa mũno, namo masukulu maikũsĩĩa ũtalo mũnini wa amanyĩw'a. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Masaanĩ ma kĩoko vaa nthĩ ya Kenya, ene nthĩ ala metambũkĩte kwona syĩ kĩvathũkany'o nĩmakwama vyũ. Twĩambĩĩsya na mũsyĩnĩ wa Ilovi, ene nthĩ ala meĩ na ũthatu nĩmavinga malelũ me kĩvathũkany'o kwa kũvĩvya mataili na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui vyũ. Tumekwama kwa sababu ya mafuta iko bei ya juu sana na imetuma kila kitu imeongezeka. Siku ya leo tumeandamana sababu ya mafuta. Last time walisikia tutaandamana, wakashukisha shilingi 10. Raundi hii hatuanguki na hatushuki. W'o mũsyĩnĩ wa Mombasa, atetei ma haki sya ene nthĩ nĩmakwatĩanĩa na ene nthĩ ala angĩ nthĩnĩ wa mũkomo ũla watwaĩw'a nthĩ ya Kenya wa kũsukumĩĩa silikalĩ kũtheesya mathooa ma mauta. Na akatuambia vizuri kabisa, akasema, "Ukifika Mtwapa kuna matatu utapata. Wewe usijali, ingia tu." Nikaingia, kufika hapa naona mambo sivyo. Sasa sijui nitafika hospitali vipi, nichukue dawa zangu, tena nirudi nyumbani, sijui. Yaani ule ukweli wa mambo sasa hivi, wewe stage ukianza kupanda, wewe unapanda na 200 kwenda mbele. Hao mteja kumbeba na 200 naye yuko wapi? Sema lazima bei ya mafuta ishuke. Ishuke, isishuke? Ishuke! Ishuke, isishuke? Ishuke! Mũkomo ũsu nĩwatwaĩwa mĩsyĩnĩ ĩngĩ vaa mũsyĩnĩ ya Masakũ, Makueni na Kitui, vala onamo maũndũ ma ũkui matambaĩka vyũ, ene nthĩ maivinga malelũ na kũu isesenĩ sya ũkui kwĩtiwa kwĩ kũthei, ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ siũngamĩtw'e kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Bei ya mauta yambata, na yambata kwa nzĩa yĩ ĩũlũ mũno. Na tũnoona maithaũka naitũ matũtheesya mauta, mooka matũtheesya na silingi 10. Maminĩte kwambatya mauta na silingi 40. Na ĩla manekalile, nĩmekalile o syumwa ingĩ nini na masyoka ĩngĩ mambatya mauta tena na bei yĩ ĩũlũ mbee wa ĩla manatheetye nayo. Nĩtũkwona yu nĩ ĩthaũ yĩteũtwĩw'ĩthya mũyo ta Kenya nĩkwĩthwa methaũka na maisha maitũ. Na wesa ĩthĩa kana cash flow nĩ nthũku nthĩnĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Maisha aya tũkwĩkala tũyamekala ta kona Mũkenya ndiama experience. Tatu uchumi si nzuri. So si tunaomba William Ruto bana utushukishie tu mafuta. Maisha imekuwa ngumu. Tunaomba tu mtuteremshie mafuta. Kũnĩka kwa maũndũ ma ũkui nĩkwaete ũkũno mũnene kwa mũvĩa wa kĩsomo, vala amanyĩw'a ala matambũkaa kĩla mũthenya kũthi masukulunĩ matanavika masukulunĩ, namo ene nthĩ ala matwaĩasya ũtandĩthya woo masokonĩ me kĩvathũkany'o mailasimĩka kwĩkalya viasala syoo syĩ mbinge kwa kĩlungu kĩnene kya mũthenya. Nimefika hapa kitu ka saa 2 hivi, gari haziko. Nilikuwa nimepeleka papers za attachment, sasa itabidi sasa nimerudi home, niende kesho sasa. Tulifika hapa kitu saa 11, hatujapata magari za kuenda Nairobi. So, Ruto atushughulikie. Serikali ikirekebisha, sisi tutaitikia. Sasa wateremshe mafuta ikuje mia na kitu, 170 something ama 180 something. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kumanwa na mĩatĩanĩo ya kũleana na thooa kana mathooa me ĩũlũ ma mauta, maviasala kauta nĩmavĩngĩsĩka ũmũnthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na atandĩthya kũkosa athooi, o na ingĩ kũlea kũvika maviasalanĩ moo. O na kwĩthĩwa aingĩ ma atandĩthya matala wasyo mũthenya mũima, wasya wa akũni ma viasala nĩwathengeanĩa kwa umĩlu nesa kĩlungu kĩnene kya atandĩthya maikwata mbau mũkomo ũũ na kũweta kana no nginya silikalĩ ĩsukumwe kũtheesya mathooa ma mauta kwĩthĩwa viasala mbingĩ itena lato kwĩ atandĩthya vala aingĩ meũtũmĩa ngalama nene kũtandĩthya. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Ene nthĩ maonany'a wendi woo kana nzĩa ya ũtumũsya silikalĩ kwĩsĩla mĩatĩanĩo kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, maũndũ ma viasala isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmakũnĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Atandĩthya amwe maleete kũvika maviasalanĩ moo, na angĩ kũewa nĩ mwanya wa ũvingũa maviasala aya, o na angĩ kũemelelwa nĩ ndĩvi sya kũĩva mĩio ya ũtandĩthya kũvika kũla makũnĩaa maũndũ moo ma viasala. Hakuna biashara inaendelea. Kwanza mimi nilikuwa nimekuja hapa 5 na nilipata watu, hakuna watu kwa barabara. Sasa hata ningeuzia nani? Hakuna mtu naweza uzia. So, hebu imagine kutoka 5 niliamka na mpaka saa hizi hakuna kitu. Kitu niko nao ni hii 5 bob tu kwa mfuko. Unapata kuna wale wa biashara. Huyo mtu anatoa vitu zake huko marikiti. Alikuwa anabebewa na nduthi hapa hivi 300. Saa hii ni 500 ama 600. Na huyo ni ule mtu wako anakujua. So bei ya kila kitu imepanda. Kwa duka ukienda unaambiwa hizi vitu tunanunua na zinaletwa hapa na transport. Hadi supermarket kila kitu imeshoot. O na kwĩthĩwa aingĩ mayũkitĩa kũtheewa kwa ngalama ya mĩkalĩle, nĩmaweta kana wethĩwa wĩ ũkũnĩko kwoo kũlea ũlika maũndũnĩ moo ma ũtandĩthya o ta mĩthenya ĩla ĩngĩ. Hali iliyoko ni ngumu, hakuna kazi inaendelea kila pahali, kila mtu ako stranded, kila kitu imesimama, na sisi wafanyabiashara, kama mimi ni mfanyabiashara nauzanga matunda, sifanyi kitu. Na kuongea ukweli, kukaa bila kufanya kitu ni kusema leo watoto hawatakula. Juu sisi huwa tunaamini ni from hands to mouth. So, kama siko job, sina chakula. Na tunasema, wakubwa, simameni na sisi. Kwani Wanjiku alifanya makosa kuwachagua? Kĩla ĩngĩ meũteta nĩ kana silikalĩ ĩla yĩvo ndĩna wendi wa ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ ũkony'a mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o masokonĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ maendee na ũvinyĩĩka. Nauzanga uji pa huku Kiambu, na chipo. Kwanza kitu mimi naweza taka kuongelelea ni kupanda kwa mafuta. Wacha tu ya nini ya magari, mpaka ya mafuta ya kupika. Saa hizi tulikuwa tunanunua mtungi ya 10 liters 2200. Saa hizi mafuta ya kupika iko 2570. So tunaona tunafinyika. Kama sisi wanabiashara, kwanza mimi nikikumbuka venye nilitokea kuvote Ruto, alikuwa mtu wa kwanza kuvote kwa hiyo paper. Nili make sure hiyo paper nimeivote vizuri. The same same thing tulienda kumvotia aki Ruto. Tuhurumie tu, utuangushie tu mafuta. Ukiangusha mafuta, nini, maisha itaenda, itakuwa simple. Maisha ni ngumu, kuongea ukweli, maisha sio rahisi. Kila kitu iko juu. Mafuta juu, unga, kila kitu iko juu. Saa hii hakueleweki, hatujui mbele wala nyuma. Hatukuwa tunatarajia hivyo, tukichagua Ruto, tulikuwa tunadhania kila kitu itakuwa poa. Lakini saa hii, vile ground ni different. Vaa maoneka maikwata mbau nzĩa ya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kana mũkomo kũkosoa silikalĩ, maimenda kũthĩnĩkĩa kĩo kya mwene nthĩ vate kũkĩvindĩĩsya. Na tũikwĩtĩkĩla silikalĩ ĩtũvinyĩĩe vala vatatonyeka. Kwoou ũmũnthĩ twĩ wĩanĩ na nĩtũũngamĩtye wĩa. Kwa ũkuvĩ twĩmĩte mbemba syĩ mũsyĩ. Ĩĩ, na nĩ nzyau. Ĩĩ, mbaka ĩla Ruto ũkaola mauta asu tũũe mauta ta andũ ala angĩ neighboring country. Andũ aingĩ mavikĩa kwĩtumĩthya, angĩ mavikĩa na kũvinganga mabiashara moo, ona syana mbingĩ sinathi sukulu. Kwĩ kwonany'a solidarity kwa Kenyans, kwĩntha na ũmwe. Kwoou, kĩla tũtonya ũkũlya silikalĩ nĩshughulikie kĩla kĩtumaa andũ maandamania na mayĩkala nthĩ mamanthe solution. Wĩsa ĩthĩa ũndũ once twamina ũvunga mabiashara, now'o bado economy yitũ yendaa yathi na nthĩ, nũndũ i biashara nasyo syũ circulate mbesa. Kuongea ukweli, kila mtu amefinyika. Either you are in one term or in two term, unafinyika. Sio kusema ati uko two term, unanunua mafuta 100. Kila mtu ananunua mafuta 200 na pesa juu. Kwa hivyo tunakuomba, tunaomba wale wakubwa wenye tulichagua watuwakilishe huko eneo la bunge, muamke muongee ama tu deal na nyinyi. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Andũ elĩ nĩmaathwa nĩ maovisa ma volisi kũya Kiambu kavindanĩ kala meĩtwaĩĩsye maandamano ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta, na vala ũmwe watiwa nĩ thayũ, na ũsu ũngĩ nũendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5, vala nake ovisa ũmwe wa volisi wa mũndũ mũka ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe ĩtina wa kũvalũka kuma ngalĩnĩ ya volisi yĩendete. Kwĩanana na livoti ĩla yanenganwe nĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, nĩ kana Kenya yonthe ala matiwa nĩ thayũ nĩ andũ ana, 30 makwata maũmĩ, kana 30 makwata maũmĩsye na 348 mavikĩĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ. O kavindanĩ kau, namo maovisi ma kyama kya UDA mũsyĩnĩ wa Wote, kaũntĩ ya Makueni, nĩmavĩvw'a nĩ ene nthĩ ala meĩtwaĩĩsye maandamano, vala mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ ũvonge wa Makueni, Atanas Mainga, waumanĩa kĩko kĩĩ aiweta kana nĩmekũĩkĩĩthya amũika ala matwaĩĩsye wanangĩko ũsu nĩmavikĩĩa kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Jacob Kyalo nũkũelesya. Maandamano ma kũsukumĩa kũtheew'a kwa mauta vaa mũsyĩnĩ wa Wote matwaĩwa kwĩ mũthenya mũima, vala ene nthĩ ala meyumĩlĩtye nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo mavikĩa kũvinga malelũ onthe ala malikĩte mũsyĩnĩ wa Wote, ta lelũ wa kuma Mũsakũ kũka vaa mũsyĩnĩ wa Wote, lelũ wa kuma Wote kũthi Makĩndũ, na lelũ wa kuma Wote kũthi Kalawa, kĩndũ kĩla kyatuma atandĩthya aingĩ mavikĩa kũvinga maviasala moo, maikĩa syĩndũ syoo sivikĩa kũvithũkĩwa nĩ amũika ala metwaĩĩsye maandamano asu, vala masaanĩ ma mũthenya amũika ala mena ũthatu mwingĩ mavikĩa kũvithũkĩa maovisi ma kyama kya UDA mũtaanĩ wa Shimo vaa mũsyĩnĩ wa Wote, na vala mavikĩa kũkwatya mwaki, mavĩvya ivĩla na mavalũa ma kyama kyu mathela vyũ. Ile mambo mimi nimeshuhudia hapa, hakuna mambo ya maandamano ama kuomba haki yao. Ni uharibifu na ukora. Kumekuwa na vijana karibu 300 ambao wameweza kupita kwa fence, wameharibu fence pande ile, wamepitia kwa gate kule, wakajaribu kuvunja gate, wakaingia ndani, kwanza wakavunja madirisha vile mnaona, wakajaribu kuchoma makaratasi kidogo kidogo hapa, vitu minor. Kulikuwa pia na certificates ya wanachama wetu wa UDA, wale ambao walishinda uchaguzi uliopita, lakini data yetu ya chama haiko kwa makaratasi. Iko kwa systems. Tũineena na mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, Atanas Mainga, nĩwavikya kumanĩa kĩko kĩĩ kwa ũnene. Hii ni nyumba ya mwenyewe ambayo amejenga. Si nyumba ya William Ruto, si nyumba ya chama. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale ambao wanafanya tabia hizi, tunataka tuwaeleze. Please, tuulize haki zetu kwa njia inayostahili. Hii si njia ya kustahili. Mambo ambayo mmefanya hapa ni mambo kidogo. Unakuja kuchoma makaratasi ya plastic. Unachoma viti ya plastic. Hiyo kiti itakusaidia nini kupunguza ile mambo unasema si gharama ya maisha? Hatutaichukua kirahisi. Wale wote ambao wamechukuliwa na CCTV, tutawafuata na tutapambana na wao. Hawatatumika siku ingine. Nthĩnĩ wa maandamano angĩ ala matwaĩw'a nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Kiambu nĩ kana andũ elĩ nĩmavikĩa kwathwa nĩ maovisaa ma volisi, kĩndũ kĩla kyatuma mũndũ ũmwe atiwa nĩ thayũ wake vau kwa vau, na ũngĩ asembwa kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5, vala mũsikalĩ ũmwe wa mũndũ mũka wavikĩa kũkwata maũmĩsye ma kũũmĩa ĩtina wa kũvalũka kuma ngalĩnĩ ya volisi, vala ũendee kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũmwe wa kĩmbene, vala ene nthĩ kuma kĩsionĩ kyu kya Kiambu mavikĩa kũtũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kwĩthĩa matũmĩa vinya mwingĩ kavindanĩ kala ene nthĩ metwaĩĩsye mĩatĩanĩo. Wakubwa, simameni na sisi. Kwani Wanjiku alifanya makosa kuwachagua? Na ni sisi tuliwachagua. Polisi, hiyo nayo ni kitu ingine mbaya. I hope nyinyi polisi wenye mnapiga watu tear gas, mafuta mtakuwa mnanunua 100. I hope nyinyi polisi wenye mnatuhangaisha hapa, maisha si ngumu kwenu, lakini kama maisha ni ngumu, tafadhali be fair to Wanjiku. Sisi kama Gen Z, walai ni mbaya. As you can see, wanapiga wasee tear gas, of which people, they have their rights, they have to andamana because haiwezekani ati si tunalipa chwani, tuseme mali unatembea, unaweza, tulikuwa unatumia mbao, sahii unatumia chwani ama so, that's not fair. Alafu pia maaskari wanatupa tear gas. Consider we are, tuseme kama sisi ni one of you is your son, then ukute your son amepigwa risasi. That's not fair. Polisi pia wao wananunua mafuta, hawapei bure. Vile pia sisi tuna feel, pia wao wana feel. Hakuna pahali wanaenda kuchota mafuta eti ya bure. Kwanza mimi nikikumbuka venye nilitokea kuvote Ruto, alikuwa mtu wa kwanza kuvote kwa hiyo paper. Nili make sure hiyo paper nimeivote vizuri. The same same thing tulienda kumvotia aki Ruto. Tuhurumie tu. Rais, kama unatusikiza, hii period yenye iko, unaweza change ground. Unaweza teremsha hiyo mafuta na tukusikize. Otherwise, tutafanya uamuzi wetu. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Wote, nĩtawa Jacob Kyalo. Nĩ mũvea Jacob Kyalo, na ĩndĩ kwĩanana na livoti ĩla ĩnenganwe nĩ Kipchumba Murkomen, minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, nĩ kana andũ ana mbikĩa yu nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ, 30 maikwata maũmĩsye, 648 maivikĩĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ. Na ĩndĩ twenda kwĩw'a mawoni maku, we wakũnĩka ata nĩ maandamano ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Tũisonga na mbee nĩ kana namba ya ene nthĩ ala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo maileana na mathooa ma ĩũlũ ma mauta nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mĩvĩa ya ũkui kĩnandũ na mauta kwĩthĩwa na ũneenany'a na sekta ya ũkui kwona nzĩa mbĩthĩanu ya kũola mathooa asu. Maiweta kana maiweta nĩmekũũmĩsya Akenya kwa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Wakana mũvĩtu, mauta ma petrol manambatie kwa silingi 16 kwa lita, nayo diesel kwa silingi 46, ĩtambya ĩla silikalĩ yĩũkonany'a na kwambata kwa mathooa ma mauta nthĩ nima nũndũ wa kaũ katĩ wa nthĩ ya Iran na America, vala vethĩĩtwe wendekethyo wa koti kauta kũvetangwa mathooanĩ ma mauta nĩ kana kũtata kũolanga mathooa aa, ala nĩ mũsingi mũnene wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Ene nthĩ aa maineena nĩmenda silikalĩ kwĩthĩwa na tei na sekta ya ũkui, ĩla nĩyo kĩtina kĩnene ngalamanĩ ya mĩkalĩle, na kwĩkĩa malany'o methĩanu kũtheesya mathooa ma mauta. Ngalama ya mauta nĩyambatie mũno, na wĩa witũ weethĩa ndwĩ na mũyo. Yu tweethĩa vayingwa ũndũ ũngĩ atoo kũjoin andũ aa, nĩ kana wĩthĩe syĩndũ syaendeea nesa, na maũndũ nĩmakwata lainĩ, nũndũ kusema kweli, silikalĩ ĩno nĩyaamũie ũmina andũ ma nthĩ vyũ, nũndũ tukianza hii kazi, nĩtweew'anĩte kana tũkatetewa ithyĩ ta andũ ma nthĩ, lakini kũvika vu ithyĩ twarejectiwe na twatw'ĩka andũ ma ũtũmĩkaa naĩ ta mũkeka, na nĩtwonie bodaboda itũmĩka naĩ. Msiogope tear gas, tunaendelea. Na nĩkyo ngũmũtavya ndĩmwĩa kana asikalĩ nĩmokie ũtũvata tũiandamana, lakini no tũkũandamana na tũendeea vyũ, na nĩtwamajoini yu twĩ maandamanonĩ katĩ mpaka ĩla mauta makatheea. Mwei mũvĩtu, silikalĩ nĩyalasimĩkie kũtheesya koti wa VAT mautanĩ kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana mbikĩa kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana nĩ kana kũsesea ene nthĩ kumana na ngalama sya ĩũlũ sya mauta. vala yu ene nthĩ na ene ianda angĩ mekwenda kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa 100 kya VAT kũvetwa, nĩ kana kũendeea kũmaseseea kavindanĩ kaa mathooa ma nthĩ yonthe ma mauta me ĩũlũ. Nĩenda ũkũlya silikalĩ ya Ruto, ĩla yaĩthasya campaign the year 2022, nĩyaisye kana ĩkatetea mwene nthĩ, nĩyaisye kana economy ya bodaboda ĩka empower bodaboda, lakini twoona yu maikwetwa nĩ tu empower. Makĩtie ũtũvalany'a, ũtũvũlũkany'a mĩvuo, moosa kĩla sitũ. Kama sisi wana bodaboda, akipata hii cheo ama hii kiti, hata mafuta atateremsha kama sisi wana bodaboda. Lakini saa hii mapato imepanda, imepanda, sijui iseme namna gani, Bwana Ruto, please. Sijui iseme namna gani. Umetuumiza, tafadhali. Tafadhali, unatuumiza, Bwana Ruto. Tafadhali, rekebisha. Tafadhali. Ene nthĩ aa angĩ meenda mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ na sekita ya ũkui kwĩthĩwa na ũneenany'a wa ũndũ matonya kũsesewa. Aki, bei ya mafuta imepanda. Hii Kenya sijui tuuze, tupewe kila mtu ile yake aende akakule ama tufanye nini? Tunaomba serikali kwa heshima tu, tuteremshieni bei ya mafuta. Kama ukiweka 100 huwezi beba customer moja, tutaenda wapi? Kwa hivyo tunaomba tu kwa heshima, mafuta iteremuke, ndiposa tuone kama mtu anaweza pata kitu kwa mfuko. Sasa mulituambia nyinyi ni hustler. Sisi ni hustler wenye tuko hapa ground na tunaumia. Kwani mnataka tufanye nini? Kwa hivyo tunaomba tu kwa serikali muteremshe mafuta na mambo itakuwa sawa. Mũtongoi TV kuma kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũvea Mũlei Mũlinge, na ĩndĩ nĩweew'a ũsu ũmwe ayasya Kenya ĩthooaw'e kĩla mũndũ anengwe share yake nũndũ wa kũkũnĩka nĩ thooa wĩ ĩũlũ wa mauta. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we wakũnĩka ata nĩ maandamano ala matwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ma kũleana na kwambata kwa thooa wa mauta? Ũsũngĩo waku kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ndũkolwe nĩ ĩsyĩtwa yaku na vala ũendeeye na kũtwĩloela ũĩ. Na ĩndĩ tũsisya o mawoni elĩ. Ona mũndũ kwa syĩtwa wa Philip Mũlili wa Kalawanĩ akasya maandamano nĩmaete asala nene andũnĩ nũndũ wa maũndũ ma ũkui ĩla yĩ vata nthĩnĩ wa human rights. Na ĩndĩ o tondũ nĩnaweta nĩ kana ũkui nĩwatambaĩka isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, ona amanyĩw'a maiya moi masukulunĩ, andũ aingĩ maiya mothi mawĩanĩ. Na ala me ndambũkanĩ, ndambũka syoo kwĩthĩwa ĩndĩ syavikĩĩa na kũtambaĩka. Ũngĩ akasya etawa Timothy Muli, akasya e Mũlolongo na wenda navingũa viasala wake nũndũ wa maandamano. We naku wakũnĩka ata? Tũnengelelye ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, na ĩndĩ ngũkunĩkĩla mawoni maku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 5 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, kũng'ethanĩsya na stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 21 twĩ Kitui Redcar Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 22 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792 79 25 53, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email, complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na ũkũmanyĩthya. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we wakũnĩka ata nĩ maandamano na mũkomo ũla waendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, tũmanyĩthye, na ngwĩthĩwa ndikũnĩkĩla mawoni maku twĩminũkĩlya vilingi wa maũvoo. Na tũendeea na maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa ũito wa mathooa ma mauta ũendee na kũvinyĩanĩsya ngalama ya kĩla mũthenya ya mwene nthĩ, namo mathooa ma mauta nthĩ yonthe maivĩndũka ĩvinda kũthi ĩvinda. Ene ianda kĩvathũkany'o mũveanĩ wa matatũ nĩmatangasie mũkomo ũla wambĩĩe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Mũkomo ũũ ũivĩndũka na kũtw'ĩka maandamano konanĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Yo nĩ maũndũ meva silikalĩ yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kana nĩyetaa na ene nthĩ kumanwa na mũio ũũ mũito wa mathooa ma mauta? Amwe ma atongoi na ataalamu maũndũnĩ ma ũkwati wa nthĩ mendekethya mbunge yĩkĩe kĩkalo kya mĩtũkĩ kũnenanĩsya nzĩa sya kũolanga koti mwingĩ ũla Akenya maĩvaa kwĩsĩla ũthoosyanĩ wa mauta, o tondũ mwandĩki witũ Mwaka Mweũ ũkũelesya. Ene nthĩ maendee kũvinyĩanĩw'a konanĩ kĩũkwati nĩ ngalama ya ĩũlũ ya mauta. Lita wa ndiseli wĩthoow'a silingi 242, na Na mauta mũthemba wa petrol namo maithoow'a silingi 214. Amwe ma atongoi na ataalamu maũndũnĩ ma ũkwati mendekethya silikalĩ yũke na mawalany'o ma kũolanga koti mwingĩ nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta. Doctor Mumo Muinde, na ũla nĩ mũtaalamu wa ũkwati, yu eweta kana silikalĩ nĩ nginya ĩthukĩĩsye ũkayo wa ene nthĩ, na kwĩsĩla mbungenĩ ya katĩ, silikalĩ yĩna ũtonyi wa kũolanga koti mwingĩ, na mũno wa VAT na road maintenance levy, na vala waweta kana kwambata kwa mathooa ma mauta kwĩothothea kwambata kwa syĩndũ mbingĩ ila mwene nthĩ ũtũmĩaa kwĩyendeesya kĩla mũthenya. Na nĩasya silikalĩ yĩna ĩvinda yũmũ ya kũmbalansi katĩkatĩ wa kũtheesya ngalama ya mauta, asa mũno makoti, thooa mwingĩ kana mbesa mbingĩ ila syĩ katĩka mauta ala maĩvawa kwa lita katĩka petrol station, kalivu 40 kũvika 50 syĩthaa kwa ĩana syĩthaa syĩ koti. Lakini kwa ĩvinda yĩĩ ndikwona silikalĩ yĩna kĩla kĩtawa choice kwa Kĩsũngũ kana ũndũ ũngĩ ĩtonya kwĩka. No nginya yĩte ambunge maende makomane na maisisya koti ila matonya kumya, nũndũ ila syĩtawa subsidy kana ila manasya matonya kũtũmĩa kũtũngĩa andũ ma ivetro iitonyeka. Kĩla kĩ laisi kwa silikalĩ nĩ kũsisya makoti asu, asa mũno ũsu wa VAT na ũsu wa road maintenance levy, na mayumya koti ila inongelwe nĩ silikalĩ ya Ruto na maisisya ila ingĩ syĩvo, itwĩe vo masyĩnĩ syĩvo ila matonya kũtheesya, nũndũ ngalama ya mĩkalĩle yĩtha yĩ ĩũlũ mũno kwa mwene nthĩ. Na kĩla kĩngĩ kĩetae nĩ ĩno yĩtawa inflation. Mauta mambata, mathooa ma syĩndũ onthe nĩmambataa, kwoou methĩwa thĩna ũngĩ wa inflation. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nake kwĩsĩla livotinĩ yake kwa andĩki ma maũvoo, endekethya mũvĩa wa kũthũima mathooa ma mauta, EPRA, kũkunĩkĩla ĩngĩ mathooa meũ ma mauta. Nake minista wa mwaki, Opiyo Wandayi, aitia wĩa wake. Ndongoi ĩno ya Wiper yĩkũlya silikalĩ ĩkĩe kĩkalo na ene ianda maũndũnĩ ma ũtandĩthya wa mauta, na mawoni moo mayĩthukĩĩw'a. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwakũlya kwĩthĩwe na ũkunĩkĩli nthĩnĩ wa koti w'onthe ũla ene nthĩ maĩvaa yĩla meũthooa mauta, na kũyĩthĩwa na umĩlu nthĩnĩ wa mawĩtĩkĩlano ma ene ianda ma ũthoosya wa mauta na mũvĩa ũũ wa mauta vaa nthĩ ya Kenya. Ndongoi ĩno nĩyatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana Ruto nũũlĩtwe nĩ wĩa wake na vandũ vake ethĩĩtwe aimũweta kĩla ĩvinda wĩna mbũmbano, na vala wolota ũlũsani mwingĩ silikalĩnĩ yake. Badala ya kushughulikia kwamba bei ya mafuta imeenda juu, mimi Kalonzo ndio mafuta. Hebu angalia imefika ngapi? Najua ulaghai, wizi, wizi kila kuchao wa serikali ya Bwana Ruto. Kitu inaitwa G2G. Haya, G2G 242. Huyo ni Kalonzo? Mafuta ni Kalonzo? Ĩkũlyo ĩnene nĩ, silikalĩ nĩkwĩthukĩĩsya mũuto na mũsukumo wa atongoi na ene nthĩ nĩitheesya mathooa ma mauta? Lazima mfanye kitu, na sio tafadhali. Failure to that, we are going to communicate to Kenyans the next course of action, because we cannot continue kuangalia watu wachache wakiumiza Wakenya, na especially when their hearts are not clean. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Kwambata kwa mathooa ma mauta vaa Kenya nĩ ũkũno mũnene kwa aĩmi kwĩsĩla nĩma ya kũnyivya kana ũnyivya wa mĩũnda na kũtwaa ngetha masokonĩ. Ũu nĩ kũatĩanĩa na minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, vala ineena ĩtina wa kwambĩĩa ĩseso ya kũnenga ikundi sya aĩmi cheki kya lato wa silingi milioni 7.1 wodinĩ syonthe kauntinĩ ya Kitui, wodinĩ ya Kyuso na Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ, waweta kana nĩvatonyeka aĩmi ĩvindanĩ yĩĩ mauta me ĩũlũ makalea kũkwata vaita kuma mĩũndanĩ yoo nũndũ wa ngalama nene ya ũĩmi na kũtwaa ngetha sokonĩ, aikũlya silikalĩ kũsisya mũno mathooa aa ma mauta. Hosea Kimanzi nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala wambĩĩsye ĩseso ya kũnengana cheki kwĩ ikundi sya aĩmi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya kĩũkwati, cheki kĩla kĩna lato wa milioni 7.1, Mbaya nĩwaweta kana kwambata kwa mathooa ma mauta vaa Kenya kwĩna ũkũno mũno kwĩ aĩmi, na mũno kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, kwĩsĩla nĩma ya kũnyithya na mĩendele ya ngetha kuma mĩũndanĩ kũthi sokonĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtumwa aĩmi malea kũkwata vaita ũĩminĩ woo. Thooa mauta nĩwaendie ĩũlũ, na ithyĩ Ta kaunti na ta mũvĩanĩ wa ũĩmi, kũu kwitũ mbua yuaa naĩ, lakini ĩvinda ĩno nĩuie nesa. Na nĩtũendee na ũthuthya aĩmi yĩthĩe nĩmauma kũtengemea mbua mũno kũthi mbua ya kũnyithya mĩũnda, ĩla twĩtaa shifting from rain-fed to irrigated agriculture. Na aĩmi maitũ ala maendee na kũnyithya mĩũnda matũmĩaa mauta ma diesel kũtũmĩa katika kũpambu kĩw'ũ, kũtũmĩa tũjeneretanĩ. Na ĩla mauta mathi ĩũlũ, ĩthĩlaa ona thooa wa syĩndũ isu, vaita ũla ũnaĩ wĩkĩe mũvukonĩ ũlikaa mautanĩ. Na kĩla kĩngĩ nĩ ona wamina ũketha lĩu, ĩla tũtũmĩaa mũno nĩ ngalĩ, kumya lĩu vandũ vana ũna kũtwaa vandũ vana, kũkua lĩu na kivikivi kumya point ĩna kũthi point ĩngĩ, kũkua lĩu kuma vandũ vana kũvatwaa vangĩ, na isu yonthe nĩ mauta kũvanda ĩũlũ nĩkũathirĩĩe mũno aĩmi. O wĩ o vo, namo amwe ma aĩmi kuma wodinĩ ya Ngomeni maiweta kana ngetha syoo oyu syĩmeete mĩũndanĩ nũndũ wa kũkosa mĩendele ya kũtwaa masokonĩ kumana na kwambata kwa mathooa aa ma mauta. Na ndengũ syaĩmĩe mĩsyĩ, ngalĩ syĩkua ndengũ, mang'oi ona mekua ndengũ, tũkuaa na mota na ngalĩ, na ngalĩ syũngamie, twĩthoosya ndengũ, ndengũ syaĩmĩe mĩsyĩ nũndũ wa ũvandi wa mauta. Yu maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa mathooa aa ma mauta nĩ kana nĩma yoo ĩthĩwe na vaita, maiweta kana mekwatasya nĩma kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ na kũĩvĩa syana syoo ndĩvi masukulunĩ. Silikalĩ twavoya mwanya mũtũtheesye mauta wĩthĩe twema na ũĩmi witũ ũendee nesa nũndũ wa mbesa ii nĩ sya kũĩma, tũtũmĩaa mauta, na mauta twenda mathee kwa ndaĩa, nĩtwamwĩsũva mũtũtheesye mauta. Tũmũvoya mũtonya kwĩthĩa mũtonya ũtheekya mauta, kana wĩthĩe ũthilingi kũla kũngĩ kũtiala, no tũthomethye wana. Aya, na vaita wa loni ĩsu tũnewa kwĩthĩa no tũthooe kavũli tũkekĩa kyũnĩ, kana ũkwĩthĩa no tũvalĩkye kwana kwitũ kũikathi kwili. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Ngomeni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ tũitaanĩsya na maũvoo asu makonetye kwambata kwa mauta na maandamano ala methĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twenda kwĩw'a we wakũnĩka ata nĩ maandamano asu. Tavye kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩyakũlw'a kũĩkĩĩthya nĩyamakwata mbau na kũmatw'ĩĩka aĩmi kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmaunĩka na mawĩa o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa na lĩu wa kwĩana kwa oyu na ĩvindanĩ yũkĩte. Ũkũlyo waumw'a nĩ MCA wa ward yake, Albanus Manzo, aiweta we ta wĩyumĩtye kũtwaĩĩsya maũndũ ma nĩma walany'onĩ wa Mũthanganĩ ve kĩndũ, kũĩkĩĩthya nĩwaseũvya myanya ya mawĩa kwa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na kũkitana na mũisyo ũla ũtonya kumbũka kumanwa na mĩĩle ĩte myaĩlu. Titus Makau ena ĩlivoti. Manzo eweta kavindanĩ kaa ene nthĩ maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmũ na mũno mũno ũnyivu wa mawĩa. Ũkwĩsĩla walany'o wake wa Mũthanganĩ ve kĩndũ ta ũnambĩlĩĩlya maũndũ ma ũĩmi kũĩkĩĩthya ene nthĩ na mũno mũno amũika nĩmakwata mawĩa. Kwoou aimakũlya atongoi ala angĩ kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mwolooto ũũ kũolanga ũnyivu wa mawĩa. Nĩ kenda tũsisye kana nĩtũ address issues ila twĩ nasyo siendee na kũ affect nthĩ yaitũ sya mĩĩle mĩthũku, tũsisye maũndũ ma food security, na bado tũisisye ũndũ tũtonya kũ address unemployment kwa andũ ma mũika. Program ĩno namyambĩĩte mwaka mũvĩtũku, na kĩĩ kĩnaĩ kĩtheka ĩtina wa kũkwata kĩw'ũ kĩla tũnavingĩie. Twatw'ĩkany'a kĩw'ũ vava na tweetha twĩambĩa maũndũ ma ũĩmi. Mbee, kĩĩ nĩkie nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmaeka kwona nĩma te ya andũ ala mate ũkwati. Nĩmatavye kana nĩma nĩ ya kĩla mũndũ na nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete ũandĩkani. Nĩ kĩndũ amũika matonya kwosa na makakyosa seriously na kĩkamatethya. O ĩngĩ nĩwamĩkũlya silikalĩ ya kaũnti ya Makueni kũĩkĩĩthya nĩyeeyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyamakwata mbau. Aiweta ũũ ta ũkethĩwa ũunĩko mũnene kwa aĩmi aa. Na nĩngũkũlya bado ũgavana witũ na silikalĩ witũ wa Makueni County masisye nĩ ata matonya provide ana mũika na nzĩa sya syĩ laisi sya ũĩmi na maĩ extension officers ala me kũu maovisinĩ, namo maumaalũke mavundĩsye andũ maitũ ma mũika kwĩka syĩndũ ii kũla twakie sandams nũndũ twĩ na mbingĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtweetha tũtĩeta mathĩna maingĩ kũu kwitũ. Wasisya ĩngĩ kwĩ ona issues sya cancer ĩla yĩkũtw'ĩka yumanĩte na ma issues ma mĩĩle. Na kũu nũndũ twĩtũmĩa mũno organic products, twĩ na mũĩkĩĩo na syĩndũ ila twĩthĩĩtwe tũitũmĩa vaa. Kũu nĩtwĩsĩ kĩla tũtũmĩĩte vaa ũkethĩa nĩ kĩndũ kĩĩthye kya kũtũmĩwa nĩ ene nthĩ, na tũtĩkĩĩthya kana maĩte syĩndũ itonya ũmatethya nthĩnĩ wa mĩĩ yoo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kee, sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũvea wa ũkolany'a wa koti, KRA, nĩwathingĩlĩla kwĩyumya kũkitana na ala meũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũte mwĩtĩkĩlye wa kũete syĩndũ ũte na mĩao vaa nthĩ ya Kenya na kũtuma vatethĩwa na ũsindani mũseo wa viasala. Komishona wa KRA ũla ũũngamĩte maũndũ ma ũkunĩkĩli na kũthingĩlĩĩla mĩao kũatĩĩwa, Mohamed Abdul Maka, nĩwaweta kana KRA yĩna ũtonyi yĩ mũamba na ene ianda angĩ kũmina wangangany'a ũũ wa kũete malĩ vaa Kenya vate kũĩvĩa koti. Angelina Muse ena maũvoo. Aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ ka ndambũka ya Alma Mater sukulunĩ wa Sheikh Zayed, Mohamed Abdul, na ũla nĩ kamishna wa maũndũ ma ũkunĩkĩli mũvĩanĩ wa KRA, nĩwaweta kana nĩmekĩte malany'o me mwanya na kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmokitana na ala mekonasya na ũtandĩthya ũtaĩlĩte kana kũlea kũĩva koti kwĩanana na mĩao. And I can assure you, yes, we have the capacity. Of course, resources are always constrained, but we do have the capacity in terms of manpower, in terms of even our strategic partnerships with the other partner government agencies. We have a footprint across the border points across the country, where part of the work that we do is collect intelligence on who are the perpetrators of these illicit trade schemes, those who are smuggling in goods and creating an unfair environment for people doing legitimate business. Nũkũweta kana nĩmakwatĩanĩte kwa kĩla nzĩa kũĩkĩĩthya kĩla ũmwe nĩwaatĩĩa mĩao ĩla yĩvo. Aweta kana ovisi wake wĩthĩawa wĩ ngũnũ kĩla ĩvinda na kũĩkĩĩthya nĩweekĩa ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte na kũmekĩa mbĩnĩ ala makũtwaĩĩsya viasala kwa nzĩa ila itaĩlĩte. The Investigations and Enforcement Department really looks at the threats that faces Kenya Revenue Authority, whether tax fraud or tax evasion. And it is actually the Investigations and Enforcement Department that detect these threats. We disrupt them by way of investigation and deter by way of prosecuting the offenders. Nĩwaelesya kana namba nene ya Akenya nĩmaĩvaa koti na kũatĩĩa mĩao, ĩndĩ namba nini ya ala matwaĩĩsyaa viasala itaĩlĩte kana ũtandĩthya nĩmakũvikĩĩa kũkitana namo ũndũ vaĩlĩte. Largely, our taxpayers are compliant, but the department deals with the segment that really is non-compliant, so that we raise the compliance levels. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda wĩmbĩta Kuzu na ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala kĩlavu kya Gor Mahia nokyo kyendee na ũtongosya mũũngamonĩ wa lingi ĩsu ya Premier vaa Kenya ĩtina ũtandĩka kĩlavu kya Murang'a Seal mbao 3 kwa 1 nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi. Jennifer Nzilani nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Na had his professional stint. Maũsũngĩo ma ligi ya KPL nthĩnĩ wa raundi ya 32 manailye ta ũũ. Timu wa Kakamega Homeboyz ũtandĩkiwe mbao 2 kwa 1 nĩ timu wa AFC Leopards. Mara Sugar manakũniwe nĩ imwana sya Mathare United mbao 1 kwa vathei. Nairobi United maikwata ngũli na imwana sya Posta Rangers mbao 2 kwa 2. Murang'a Seal manethĩanie na imwana sya Gor Mahia vala manakũniwe mbao 3 kwa 1, vala naw'o timu wa Bidco United manakũniwe nĩ imwana sya Shabana FC mbao 1 kwa vathei. Naw'o mũũngamo wa league ũilye ta ũũ. Gor Mahia nĩmo maendee na kwosa mwanya wa mbee mena point 68. 68, nĩw'o mwanya wa kelĩ ũyoswa nĩ imwana sya FC Leopards na point 64. Mwanya wa katatũ naw'o ũyoswa nĩ imwana sya Kenya Police na point 52. Nĩw'o mwanya wa kana ũyoswa nĩ imwana sya Shabana FC na point 51. Nayo Nairobi United ĩyosa mwanya wa katano ĩna point 49. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Jennifer Nzilani. Tũtiane na Jennifer Nzilani, no imbĩtĩkĩlya tũvũĩle alatanĩ.